Við ætlum að byrja á því að sýna hvernig commands virka í forritinu okkar. Commands hjá okkur eru ekki case sensitive. Þú getur svo sem haft bara litlan low case og upper case, það skiptir bara ekki máli. Og ég ætla að byrja á því að sýna hvernig list commandi virka fyrir sér. Ef þú skrifar list, þá getur þú ráðið hvað þú vilt lista. Til dæmis ef við viljum bara sjá nöfn, þá bara myndum að skrifa nafn og það myndi sýna bara öll nöfnin. Og það tekur mann svo aftur í main menuið og sem förum bara meira út í list og förum bara gegnum öll þessi komandin. Ef við sýnum gender, þá myndum við fá nafn og gender. Og þetta er alltaf raða eftir nafni hérna. Þannig að þetta fer bara gegnum næstu, age, name og age, list, birth, year, þá fáum við hvernig fæddust og hvað nafnið það er, list, death, year, og við fáum út hvernig það dói. Og það er still alive ef það var ekki að stimpla inn hvernig það dói. Við gerum list og förum svo í all og sýnum við allt það sem þetta sýna, en fyrst kemur að hvernig þú vilt sorta bara töflunni og segjum bara að við viljum sorta bara með name og þá sýnum við bara nafni, gender, age, birth year, death year og allt og sendið þau svo aftur í main menu. Við erum næst að fara í add funktioni og við reynilega skrifum bara add og þá kemur upp hvaða nafnum vilt hafa. Ég ætla bara að adda sjálfu mér. Ég er Heiðar og ég er kallmaður 21 árs, fæddur 1995 og ítið sem bara enter í death út af því að ég er ekki dáinn. Og þá kemur upp gluggi sem að spyrja hvort þú viljir adda description, lýsingu á mér. Ég ætla bara að skrifa eitthvað fallegt um hana. Setja á enter og þá spyrir hann bara hvort að ég sé glaði með lýsinguna og ég skrifa svona niður enn sem er yes eða no. Og þá ætti ég að vera komin bara í listan. Getum pröfað með að lista þetta upp á nýtt. Sjáum það, ég er hérna nummer 8, kem hérna út að ég lista þetta eftir nafni og já, það er stáru sögum bara og ég er hérna í miðunni. Já, ég næst ætlum að fara í description og ef ég skrifa description inn í forritið þá kemur sérst listin af öllum vísindamönnunum og spyr mig númer hvað vil ég sjá description já. Og ég vil sjá Hreiðar út að hann var að adda sér. Ég vil sjá hvað hann skrifaði sig. Og hann skrifaði henni að Hreiðar er mjög flottur strákur. Og hann spyr mig hvort ég vilja uppdata. Og ég ætla að uppdata það og það með finnst hann ekkit svakalega flottur strákur. Ég ætla að skrifa að Hreiðar er mjög ekki flottur strákur. Og ég dænt er og spyr hvort ég sé ánægði með þetta. Og ég ætla að segja bara já, ég mjónaði með þetta. En nú er komið description á Hreiðar. Og þá ætti ég að geta séðan bara aftur að ég skrifa description og sé hvort að Hreiðar sé ekki alveg örugglega ennþá ekki mjög flottur strákur. Og spur hvort ég vildi öll það, en ég vil ekki öll það, ég vil að hann sé bara ekki flottur strákur. Ok, skoðum þá update næst, skrifum hérna update, það sem þetta er ekki case sensitive, þá skiptir ekki máli hvernig þetta er skrifað. Við skulum velja hérna Hreiðar, númer 7, Hreiðar, update hann aðeins. Kvöldum hann bara hérna new Hreiðar og hann er female. Og hvernig er hann fættur? Nei, hvað er hann gamall? Hann er 40 ára gamall. Og hann er fæddur árið 100 og deyr árið 140.
svo spyrir mig hérna, er ég sáttur með þetta? Ég er bara mjög sáttur með þetta. Þá ætti hann að vera eftir þær. Athugum þetta. Og skulum bara hérna all og eftir nafni. Hvað er hann hérna? Þannig þetta er flott. Og fætur þetta. Svo. Nú ætla að taka search. Þar getum við leitað í databasinu. En svo skrifum Mark. Þá finnum við Mark Zuckerberg og David X Mark. En ef við finna bara Mark, það þurfum við að gera svona. Þá finnum við bara Mark Zuckerberg. Það virkar þannig. Það er líka að leita að mail. Það finnur alla sem eru mail. Eða játtúrulega bara ári. Birth year eða death year. Og svo bara age líka. Þannig getur leitað að rauninni nafni, gender, age, birth year og death year. Já. Ekki bara taka remove líka. Jú. Og svo lokum við með remove. Remove bara útskýri sjálf sig, það bara ég vilt fjalla einhvern úr grunninum. Eins og new reyðar, sem er 13. Og ég mjög viss að ég vilji remove hann. Nú getur yes. Nú getur lista. Roll. Og name. Og þá hann horfinn úr gagnagrunnum okkar. Og svo erum við kvitt. Ég vil hætta.